Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et mes mains pour l'offrande du soir. Seigneur, je t'appelle, vite viens à moi, écoute mon appel quand je crie vers toi. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et mes mains pour l'offrande du soir. Établis, Seigneur, ce sont eux mes ennemis, mes adversaires,
se déploie devant moi, mon cœur est sans crainte, que la bataille s'engage contre moi, je garde confiance. J'ai demandé une chose au Seigneur, la seule que je cherche, habiter la maison du Seigneur tous les jours de ma vie. Admirer le Seigneur dans sa beauté et m'attacher à son temple. Oui, il me réserve un lieu sûr au jour du malheur. Il me cache au plus secret de sa tente. Il m'élève sur le roc. Maintenant, je relève la tête devant mes ennemis. J'irai célébrer dans sa tente le sacrifice d'ovation. Je chanterai, je fêterai le Seigneur. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit pour les siècles des siècles. Seigneur, je t'appelle, pitié, réponds-moi. Mon cœur m'a redit ta parole, cherchez ma face. C'est ta face, Seigneur, que je cherche, ne me cache pas ta face. N'écarte pas ton serviteur avec colère, tu restes mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu mon salut. Mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me reçoit. Enseigne-moi ton chemin, Seigneur. Conduis-moi par des routes sûres, malgré ceux qui me guettent. Ne me livre pas à la merci de l'adversaire. Contre moi se sont levés de faux témoins qui soufflent la violence. Mais j'en suis sûr, je verrai les bontés du Seigneur sur la terre des vivants. Espère le Seigneur, sois fort et prends courage. Espère le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur.
à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Je ne crois, je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Alléluia. Rendons grâce à Dieu le Père, lui qui nous a donné d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui, gloire à Dieu pour les siècles. Nous arrachant à la puissance des ténèbres, il nous a placés dans le royaume de son Fils bien-aimé. En lui, nous avons le rachat, le pardon des péchés. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui, gloire à Dieu pour les siècles. Il est l'image du Dieu, le premier-né avant toute créature. En lui tout fut créé, dans le ciel et sur la terre. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui, gloire à Dieu pour les siècles. Les êtres visibles et invisibles, puissance, principauté, souveraineté, domination, tout est créé par lui et pour lui. Il est avant toute chose et tout subsiste en lui. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui, gloire. Il est aussi la tête du corps, la tête de l'Église. C'est lui le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin qu'il ait en tout la primauté. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui, gloire à Dieu. Car Dieu a jugé bon qu'habite en lui toute plénitude, et que tout par le Christ lui soit enfin réconcilié, faisant la paix par le sang de sa croix, la paix pour tous les êtres, sur la terre et dans le ciel. Tout vient de lui, tout
De l'Épître aux Hébreux. Jésus, puisqu'il demeure éternellement, possède le sacerdoce qui ne passe pas. C'est pourquoi il est en mesure de sauver d'une manière définitive ceux qui s'avancent vers Dieu grâce à lui, car il vit toujours afin d'intercéder en leur faveur. C'était bien le grand prêtre qu'il nous fallait, saint, sans tache, sans aucune faute. Séparé maintenant des pécheurs, il est désormais plus haut que les cieux. Il n'a pas besoin, comme les autres grands prêtres, d'offrir chaque jour des sacrifices, d'abord pour ses péchés personnels, puis pour ceux du peuple. Cela, il l'a fait une fois pour toutes, en s'offrant lui-même. Si vous demeurez en moi, si ma parole demeure en vous, tout ce que vous demanderez vous sera donné. Alléluia. Si vous demeurez en moi, si ma parole demeure en vous, tout ce que vous demanderez vous sera donné. Alléluia.
reste avec nous, Seigneur Jésus. Reste avec nous, Seigneur Jésus. Toi qui rejoignais sur le chemin d'Emmaüs tes disciples découragés, soutiens la foi de ceux qui doutent. Reste avec nous, Seigneur Jésus. Toi qui ouvris leur intelligence au sens des Écritures, apprends-nous qu'il faut souffrir avec toi pour entrer dans ta gloire. Reste avec nous, Seigneur Jésus. Toi qui t'es fait reconnaître à la fraction du pain, permet que nos partages révèlent ta présence. Reste avec nous, Seigneur Jésus. Toi qui brûles nos cœurs de la joie de Pâques, fais qu'elle nous porte vers ceux qui s'éloignent tout tristes. Reste avec nous, Seigneur Jésus. Toi, le vivant qui ne meurt plus, donne ta vie à ceux qui ont connu la mort. Reste avec nous, Seigneur Jésus. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom l'innocence et la fait recouvrer, oriente vers toi le cœur de tes fidèles. Tu les as libérés des ténèbres de l'incroyance, fais qu'ils n'abandonnent jamais la lumière de ta vérité. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur.